maayong buntag diha, no? Happy birthday sa imuha. Naginaot mi nga karong adlaw, malipay ka gyud, no, sa imong birthday. Luyo sa wala kami ni mama ug ni Makmak apan ginapaningkamutan gyud namo, ginapangamuyo namo sa Ginoo nga hatagan ka sang maayong panglawas ug kining adlaw ma-enjoy nimo ang imong birthday. Una sa tanan di ay ate, pasalamat kami sa imong mga kaupod, no, nga gipangitan lag paagi nga makahatag kami sang video message sa imong adlaw. Gani isag pigado kami diri tungod sa ulan-ulan pero gipaningkamutan namo nga makapanawag sa tupi kay naghahangyo gud si Ma'am Tina nga makahatag mi og video message para sa imong adlaw. Amon lang gay na pangayo ta nga unta, luyo sa wala kami ni mama sa imong tapat, kanunay unta nga gabayan ka sa atong Ginoo, maayo ang lawas nimo, malayo ka sa mga sakit ug paningkamuta ta nga makauli karong October, no, kung pwede, para at least gimingaw na gid kami ni mama kag ni Makmak sa imo. Gani dako gid ang pagpasalamat namo sa Ginoo nga gitagaan niya kami sang duha ka anak nga masiling ako responsable nga mga anak, no. Bisan pa man si Makmak na ay mga kahuyangan pero nagatuwa ko nga naabiyapon sila sa pagbago, no? So dako gid ang kalipay ko ta, no, nga kasakaron na ako sa maayong lawas. Bisan nga ligado kami ni mama, siyempre wala nami income nga adlaw-adlaw pero ang Ginoo gyud nagahatag blessings kanunay sa atong pamilya. So isa kini kadako nga pagpasalamat namo, no. Gani ta, kung pwede karong adlaw isip birthday nimo, wala gid kami mapadala sa imo ta, no, pero siguro kining mensahe nga ihatag nato sa imo na makahatag ni kadasig o kabaskog sa imong panglawas o pangadladlaw nga ginawid dira, no. Naginaot ko nga magpadayon ka sa pag-alagad. Ako maningkamot pud ko diri ta, no. Gani ginahulat ko ang pagbalik nimo paguli diri para mag patugmaw ta, no. Siguro si mama na po ihatag sa imo, ihatag na ako kay mama kadali. Hello, ate. Mayang aga. Happy birthday ta. Kabay pa nga ara ka sa mayang lawas. Mag-enjoy ka sa birthday mo ta. Kag salamat sa mga amiga mo ta nga sa gasbahin. Bisan wala kami ni Papa, ara sila nga maduulan nimo. Kag ate, nang namingaw lagi kami sa imo ta ba? Kag nagalaom ako ate na makabakasyon ka diri ta kapag kita. Kabalo ko ta, ibingaw ka man sa amon. Miss ka na namon ga. Kag ginapray ko nga kanunay, ara ka sa maayong lawas. Kag may nga trabaho. Kag galaom ako ta nga padayon ikaw nga nagalagat sa Ginoo. Kag ayaw gid pero may kalimot ta kay bisan nga mga trials mga abot sa aton kabuhi. Siya gid ang aton yung pag-auyatan. Pasensya na ta kay ko ta kay bunga lang ni sa nga pagkakahidlaw sa imo ta. Kay nalipay gid ko ta nga sa imo nga birthday ara ay mo nga amiga nagahatag sang suporta sa imo. Sa saliwat ate, happy birthday. Amo lang na ako mensahe.